Nanginginutan. Always number one. Always number one. DZGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Oras sa Radyo DZGB, 7 minutos, pasado alas 7. Hatod sa Saindo, kan Radyo DZGB. Ang mga bago, asin darakulang bareta kan aldaw. Mga baretang balansyado, daing pigkikilingan, asin makatotohanan. DZGB, Bareta Alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta Alas 7. Digdi sa GB. Garantisadong bareta. Maray na aga mga tugang uya po ang mga bareta ngunyan na Webes. Petsa 11 kan Marso 2021. Enot sa headlines kan mga bareta. Sa lado lokal, mga sanggunian kabataan kagawad dapat man matauanin honorarium base sa propestong lakdang ni Albay 2nd District Congressman Joey Salceda. Mga nagabot na bakuna hali sa AstraZeneca nakatagama na sa mga ospital. Department of Health dai sasayangon ang mga bakunang nag-abot digdi sa Kabikolan. Food sufficiency sa tercer distrito kayang makamtan. Sa lado national, mga bakuna kan Pfizer maabot na sa Pilipinas sa Abril. Sobra sa 60% kan donasyon na bakuna na i-distribute na sa iba-ibang lugar. Localized lockdown o granular lockdown pwedeng ipasunod kan mga LGU. Ikaduang ornada kan COVID-19 daipig ko konsiderar kan WHO. Sa ibang nasyon, dam sa Maui, Hawaii, nagaba. Kadakol na rong anadanyaran. Sa lado ring Karawat, Kraken kan San Miguel Beerman dai po pwedeng magkawat. Detalles kan Bareta Enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Tinawan ni asigurasyon ni Albay o ni Dr. Rita Angbon kan DOH Regional Office 5 na sisiguro ninda na dai masasayang ang bakuna kontra sa COVID-19 na nag-abot na sa Kabikolan para itudok sa mga personang nasa priority list ninda may relasyon sa vaccination program kan gobyerno. Sa sinabi na ang iinoto nindang tutudukanin bakuna iyo ang mga healthcare workers na yuman ang nasa priority list. Idinugang pa man niya na kung matapod na ang mga babakunahan, isusunod nindang tuturukan ang iba pang sektor kan susyudad, tanganing masiguro na dai masasayang ang mga bakuna. Si Angbon nagpalos ng pahayag matapos mag-abot na sa Kabikolan ang mga bakuna hali sa Sinovac as in AstraZeneca. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Milo, doble ang sulit with the new Milo Twin Pack promo. Save 2 pesos. Nasa 4,220 dose din AstraZeneca vaccine ang pinagtransportar hali sa Department of Health, Center for Health as in Development Bicol, Storage Facility, pasisiring sa Bicol Medical Center sa Naga as in 400 sa Bicol Training and Teaching Hospital kasong hapon. Sigun sa DOH CHD Bicol, ang nasabing dose kan bakuna nakaalokar sa 2,110 na mga medical workers sa BMC as in Naga Imaging Center, Cooperative Doctors Hospital. Ang nasabing bakuna gagamiton para sa primero as in ikadawang dose kan pagbabakuna sa mga health workers. Piglalauman man sa masunod na semana mapuon sa panduang ornada kan pagbakuna ang BMC as in NICC gamit ang AstraZeneca vaccine. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemix Forte. Plemix Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide.
Ibinusol ni Albay 2nd District Congressman Joey Salced ang propestong lakdang na may kamauotan na tawanin bulanan na honorarium ang mga sanggunian kabataan kagawad tanganing magamit ang sendang potensyal bilang maray na instrumento sa maray na panggugobyerno. Sa pagdangog kan Technical Working Group kan House Committee on Local Government para maghaman in final version kan propestong Expanded Sanggunian Kabataan Benefit Act. Sayang sinabi, nan pagtaon ni magakanagong kompensasyon sa mga opisyales kan SK, iyo ang minatao nin makasog na sinyal nan gobyerno nagdalaom nin degree of professionalism as in dedikasyon na pigdalauman ninda sa iba pang pigbabayadan na opisyales kan gobyerno. Ang mga SK kagawad pwedeng makaresebi ng kantidad na 6,250 pesos kada bulan depende sa income classification kan barangay. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Gin Kapitan. Gin Kapitan, kayang-kaya mo yan. Tiwala si Albay 3rd District Representative Didi Cabredo na kaya nindang makamtan ang food sufficiency kung magtarabangan sana ang lambang saro asin maging mahigos sa pagtanom sa mga bakanting lote tangani makaproduksir nin pagkakan asin magkaigwanin income ang pamilya siringman magkaigwanin hanap buhay. Inansay ang pangapodan sa mga kababaehan asin mga jóvenes kan tercer distrito kan Albay sa pagsasabi na siya padago sa magibo nin esfuerzos na matabangan ang mga konstituentes kan barangay. Enot kaini, siya nagtaon nin mga garden tools sa iba-ibang barangay kasabay ang mga pananom asin abono, siringman relief packs para madugangan ang sinang araw-aldaw na pangangaipo. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink, tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Mientras tanto, mantenido ang pagigpit kan Provincial Veterinary Services kan Albay kontra sa paglakop kan African Swine Fever sa iba-ibang banwaan asin syudad sa probinsya. Sinabi ni Provincial Veterinarian Dr. Pancho Milla na base sa sendang pag-aadal, nagpapailing na 8 pang mga lugar uninfected kan ASF kung saan ang mga ini kinabibilangan kan Bakakay, Daraga, Owas, Malinaw, Tabaco City, Villar, asin iba pa mantang may mga lugar man na pigbabantayan ninda tanganing makasiguro na dai makalaog ang ASF asin makaapektar sa mga orig. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Downy. Bye-bye Bahay Rus, kahit sa pambahay with Downy. Sa giraray na nagpagirumdom ang Bureau of Fire Protection sa publiko na ibitara ng pagkaigwanin kadakol na nakasaksak sa sarong outlet. Sigun kay Fire Inspector Aramis Balde, tagapagtaram kan ahensya, basado sa sendang datos sa laog ning 3 taon na electrical wiring failure ang pagpupunan kan mga nangyayaring kasulo sa palibot. Kasabay kan Fire Prevention Awareness Month kunya na bulan ang manlain-lain na aktibidad ang pigkukondukta kan sa inang opisina tanganing mainformaran ng publiko kung ano ang mga dapat gibuhon tanganing di magkaigwaning kasulo sa saindang harong. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Ani ba pang detalles kang Bareta pagkatapos ang nakaini? Just na lang ang Bear Brand swak? Oo, pero ang tibay, di nang bago. I got my tibay. Just na lang. Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Araw-araw na ang tibay mo. Just na lang ang Bear Brand swak. Araw-arawin mo ang tibay. I got my tibay. Just na lang. Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Bear Brand Swak, 100% vitamin C, iron, and zinc sa halagang Just pesos na lang mga moms. Bear Brand Swak, just pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo runs from January 1, 2021 to March 31, 2021 per DOH FDA CFR or permit number 1118 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahit-pahit sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat
mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine hydrochloride chlorphenamine maleate paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Magaling pero di mamahalin. Buti may Surf with Active Clean. Galing niya ng mahal. Surf batay mas abot kaya di kailangang mahal. Surf 550 SRP lang. Galing niya ng mahal. Surf malinis at mabango pa di kailangang mahal. Surf tanggal kulob ang labada. Surf with Active Clean. Galing ng mamahalin based on lab test versus brand X on polyester. Pero 550 SRP pa rin. Surf with Active Clean. Bring out the best in your coffee with Coffee Mate. Now in a 9-gram sachet, sakto kada timpla. May creamy goodness na bumabalot sa bibig. From the first sip to the last drop. Experience the creaminess of Coffee Mate 9 grams today. Pandesal! Ito naman ang tunog ng may diskarte. Pandesal! Yan ang legit Gin Kapitan. May tamang lasa at hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya! Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan, kayang-kaya. Drink responsibly. Permitang pigagamit ang satuyang mga kamot sa pagkapot kan mga bagay na posibleng kontaminado ning virus. Alaga daita narereparo na tibaad nakagapotan tanaan sa tuyang pandok na posibleng nalilipat na ang virus sa satuyang mga mata, dungo asin ngimot, asin naola kita nakitakan virus. Kaya ugaliw ng tamang paghugas ning kamot gamit ang hand sanitizer na may alkohol o hugasan ini gamit ang sabon asin tubig. Sa paagi kay ni, posibleng magadanan virus na posibleng yaon sa saindong kontaminadong kamot. Maging maikmat, maingat, asin iwasan ang pagkapot sa saindong mga mata, dungo, asin ngimot. Ang COVID tip na ini, hatod sa indo ni Congressman Alfred Apid de los Santos, representative of ang Provinciano Party List, Good Found Cement Corporation, makers of Mayon Cement, Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay, asin ni Mr. Eric Peralta Reyes, kan Barangay 20, Legazpi City. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng papawi, kung tawagin ay lagandi. Nasa Plemex World Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Plemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Tigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado. Sunding mabuti, mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Bawat? Aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilab. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, iyo na gayud ini ang pinakahabutang madahog sa ngunyan. Mama, Kaya, nagdangog ako sa experts kan pigsabi nindang. Ang pinakasulit na gatas bakosa ng basta tipid sa presyo, kundi igwaman ng tamang nutrients para sa 3-year-olds. Nido 3 Plus, sa kasa ng todo sa brain budak growth nutrients, kundi pinatodo man ng protection versus previous formulation. Laog na sa budget, suliton. Magdangog na sa experts. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Nido 3 Plus. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit.
Naku, baka dahil sigurado ang dose sa iba. Sa Diet Abs, sigurados. Diarrhea, tapos. Mag-diet abs ka para hindi na dying inside. Diet abs the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diet Abs. If symptoms persist, consult your doctor. Get in touch with APE. Send us a message at Facebook. Albay Power Energy Corporation. Report outages using DCOM at our website, ape.net.ph. Call us at 0908-677-3393, 0929-268-3904, and 0995-729-6332. Email us info@ape.net.ph. APE, your friendly Uragon, bringing light in every home, delivering progress to every Albayano. DZGB Bareta Alas 7. Bareta Alas 7. Detalles ng Bareta sa Lado Nacional. 117,000 na doses ng Pfizer-BioNTech vaccine alis sa World Health Organization o WHO-led COVAX facility ang piglalauman na mag-abot sa Pilipinas sa masunod na bulan. Sinabi ni National Task Force Against COVID-19 Deputy Chief Implementer Vince Dizon na nangako na ang WHO na maabot ang 117,000 na doses ng Pfizer sa Abril. Sa sinabi na dakulang bagay ini lalong-lalo na para sa mga healthcare workers na prioridad nindang mabakunahan sa masunod na bulan sagud sa Mayo. Idudungan pa ni Dizon na puntiryan nindang matapos na mabakunahan ang mga healthcare workers as in senior citizens sa kabangaan kan 2021. Naidistribute na sa mga iba-ibang parte ng nasyon ang sobra sa 60% kan mga donasyon na bakuna kontra COVID-19. Sigun kay National Task Force Deputy Chief Implementer as in Testing Czar Secretary Vince Dizon, naharos ang gabos sa Sinovac vaccines na ipadara na sa manlain-lain na ospital sa nasyon, mata nagpapadagos naman ang deployment din mga bakuna sa AstraZeneca o kan AstraZeneca. Piglinaw man ni Dizon na para sa nainis sa mga medical health workers, enot ang ipinadaraan mga COVID-19 vaccines sa mga COVID referral hospital sunod sa Department of Health, hospitals, LGU hospitals, private hospitals, quarantine facilities, regional healthcare units, provincial as in city health units, kay bahan naman ang mga barangay health units. Tinawanin doon ni Dizon na tatapusin muna ang pagpapadara ng mga nainot na donasyon na bakuna hali sa Sinovac bago i-deliver ang masunod na batch kan vaccines hali man sa AstraZeneca. May arrestando puntirya na magbakuna kontra sa COVID-19 in 250,000 hasta 300,000 katawo araw-aldaw ang gobyerno tangani makamtan ang 50 milyones na mga Pinoy na mabakunahan sa laog ng sarong taon. Inang pahayag ni National Task Force Against COVID-19 Deputy Chief Implementer Vince Dizon sa pagsasabi na may puntirya sinda na mabakunahan ang 50 milyones na mga Pinoy ngunya na taon. Sa sinabi na siya naniniwala na kayang magibo ang 250,000 hasta 300,000 katawo